Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, որ այս առաւօտ կարողացաք Տէրոջ տունը գալ, միասնաբար տարուան մեր վերջին կիրակին, 52-րդ կիրակին յիշատակելու։ Տէրը մեզի կեանք պարգեւեց այս տարի ալ եւ մինչեւ այսօրուան հասանք։ Ասկէ յետոյ ալ մեր յոյսը, մեր վստահութիւնը միմիայն Տէրոջը վրայ է։ Յոտնկայս պիտի երգենք 15 եւ 16-րդ շարականները։ Մարմին Տէրունական։ Մարմին Տէրունական եւ արիւն փրկչական, կ'առաջի երկնային զօրութիւն աներեւոյթ, երգեն եւ ասեն անհանգիստ. Փառք Հօր, Սուրբ, Սուրբ, Սուրբ Տէր զօրութեանց։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամեն։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ 27-րդ ընթերցումը՝ քրիստոնէական կենցաղավարութիւն։ Արդ կ'աղաչեմ ձեզի, եղբայրներ, Աստուծոյ ողորմութիւնով, որ ձեր մարմինները ընծայէք կենդանի զոհ մը, սուրբ, Աստուծոյ հաճելի, այս է ձեր բանաւոր պաշտօնը։ Եւ մի կերպարանիք այս աշխարհին կերպարանքովը, հապա ձեր մտքին նորոգութիւնովը նորոգուեցէք, որպէս զի քննէք թէ ինչ է Աստուծոյ կամքը, որ բարի ու հաճելի եւ կատարեալ է։ Սէրը առանց կեղծաւորութեան ըլլայ, չարէն զզուելով, բարիին յարելով, եղբայրսիրութեան մէջ իրարու վրայ գորովալից եղէք, պատուելու մէջ զիրար անցէք։ Ջանքի մէջ թուլասիրտ չըլլաք, հոգիով բորբոքեցէք, Տէրոջը ծառայեցէք, յոյսով ուրախ եղէք, նեղութեան մէջ համբերեցէք, ստիպ աղօթքի կեցէք։ Սուրբերուն պէտքերուն հաղորդ եղէք, հիւրասիրութեան ետեւէ եղէք։ Ձեզ հալածողները օրհնեցէք, օրհնեցէք ու մի անիծէք։ Խնդացողներուն հետ խնդացէք եւ լացողներուն հետ լացէք։ Իրարու վրայ միեւնոյն խորհուրդը ունեցէք։ Ամբարտաւանութիւն մի ընէք, հապա խոնարհներուն հետ խոնարհեցէք, ինքզինքնիդ իմաստունի տեղ մի դնէք։ Չարութեան փոխարէն մէկուն չարութիւն մի հատուցանէք, ամէն մարդոց առջեւ բարի բաներ ընելու հոգ տարէք, որչափ կարելի է ձեզի, ամէն մարդոց հետ խաղաղութիւն ունեցէք։ Վերջապէս, եղբայրներ, ինչ որ ճշմարտութիւնով է, ինչ որ բարեկենդանութիւնով, ինչ որ արդարութիւնով, ինչ որ մաքրութիւնով, ինչ որ սիրով, ինչ որ բարի համբաւով, ինչ առաքինութիւն եւ ինչ գոհութիւն որ կայ, այն բաները խորհեցէք եւ խաղաղութեան Աստուածը ձեզի հետ պիտի ըլլայ։ Ամեն։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Մեր պաշտելի Հայրը, սրտանց փառք կու տանք քեզի այս օրուան համար, որ դարձեալ կարողացանք ներկայութեանդ մէջ գալ, մեր սրտին շնորհակալութիւններ յայտնելու, քեզ պաշտելու, քու անունդ մեծարելու։ Այո, Տէր, դուն մեծ եւ հզօր Աստուած ես, ամենակարող, ամենագէտ, մեր ստեղծիչն ես, տիեզերքի սեփականատէրն ես, բայց կը յօժարիս խոնարհ սրտերու մէջ գալ եւ առաջնորդել, կառավարել այդ սիրտերը։ Փառք կու տանք, ով Տէր, որ մեզի հետ միասին այս պահուն բիւրաւորներ քեզ կը պաշտեն, որովհետեւ քու գործերդ հիանալի են, սքանչելի են։ Մեր կեանքերու մէջ, Տէր, ամէն օր քու սէրդ կը տեսնենք, քու հոգատարութիւնդ կը վայելենք, քու օրհնութիւններդ, Տէր, կը վայելենք ամէն օր, որուն համար, Տէր, պարտական ենք։ Այո, շնորհակալ ենք, որ մինչեւ հոս հասցուցիր մեզի։ Ասկէ ետքն ալ, Տէր, դու մեր կողքին պիտի կենաս, հաւատարիմ ես մեզ առաջնորդելու, մեր կեանքերը խաղաղութեան մէջ պահելու եւ նաեւ, Տէր, մեզ քու գործակիցները դարձնելու, քու սքանչելի ծրագիրներուդ մէջ մեր բաժինը բերելու շնորհքը պիտի ընես։ Փառք կու տանք, որ դուն սիրոյ Աստուած ես, ողորմած, գթած, եւ, Տէր, չես վարուիր մեզի հետ, ինչպէս մենք կը վարուինք քեզի հետ։ Շնորհակալ ենք, Տէր, կը խոնարհինք քու առջեւդ եւ կը խնդրենք, որ այս պահը օրհնես ներկայութիւնովդ, խօսքովդ, ըլլայ որ խօսքդ տեղ գտնէ մեր սրտերուն մէջ, որպէսզի, Տէր, աւելի քեզի մօտենանք, աւելի գիտակցինք մեր դիրքին եւ մեր պատասխանատուութեան, մեր առաքելութեան, եւ այնպէսի կեանք մը ապրինք, որ քեզի փառք եւ պատիւ բերենք։ Տէր, սկիզբէն մինչեւ վերջ այս պաշտամունքը Սուրբ Հոգւոյն ձեռքերուն կը յանձնենք։ Մեր նիւթերն ալ քեզի կը բերենք, Տէր, ըլլան անոնք հիւանդներ, ըլլան անոնք, Տէր, ցաւատարներ, հոգեպէս կը տառապին առանձնութեան մէջ, Տէր, անոնց ներքին վիճակը միայն դուն գիտես, կ'աղօթենք, որ քու Հոգիդ գործէ այդպիսիներու ներսիդին, որպէսզի անոնք ուրախ ըլլան քեզմով, մտատանջութիւններու տակ ընկճուած չապրին եւ այսպէսով, Տէր, քու անուանդ պատիւ բերելով իրենց շուրջիններուն օրհնութիւն դառնան։ Տէր, կը խնդրենք, յիշէ նաեւ մեր հայրենիքը եւ այն բոլոր երկիրները, ուր խռովութիւններ կան, պատերազմներ կան, քու զաւակներուդ, Տէր, զօրացնես, որպէսզի այս վերջին օրերու մէջ անոնք արթուն եւ զգաստ ըլլան, որովհետեւ գիտենք, որ դուն շուտով պիտի վերադառնաս։ Տէր, կը խնդրենք այս բոլորը անարժանաբար փառքիդ համար։ Ամէն։ Ամէն։ Փառաբանենք Տէրը երգելով 224-րդ երգը՝ «Տէր, ինչպէս կ'ուզես, քու կեանքդ իմս ընեմ»։ Տէր, ինչպէս որ կ'ուզես, քու կամքդ իմս ընեմ, սիրո ձեռացդ մէջ ամէն բան կը յանձնեմ։ Առաջնորդէ ինձի, ընտրէ ինձի ճամբայ, թող միշտ սրտանց երգեմ, քու կամքդ, Տէր, ըլլայ։ Տէր, ինչպէս որ կ'ուզես, թէ տաս ուրախութիւն, թէ մարի, քու կամքդ Տէր ըլլայ։ Տէր, ինչպէս որ կ'ուզես, դուն հետս ըլլաս իրաւ, ինչ որ ալ որոշես, ինծի ամէնն է լաւ։ Ամէն բան ապահով, ներկայ եւ ապագայ, երգեմ միշտ ցնծումով, քու կամքդ Տէր ըլլայ։ Իսկապէս դժուար երգ մըն է այս երգին բառերը, երբ ըսենք «Քու կամքդ Տէր ըլլայ», մինչ կ'անցնինք ցաւոց աշխարհի մէջէն, տառապանքներ, նեղութիւններ, անհանգստութիւններ, տակաւին կ'արժէ որ մենք Տէրոջը վրայ ըլլայ մեր վստահութիւնը, սիրելիներ։ Ծնունդի փառաբանութիւնն ալ ընենք, երգելով 758-րդ երգը։ Բեթլեհեմի դաշտին վրայ, մինչ հովիւները գիշերին իրենց հօտերն կը հսկէին, հրեշտակ մ'անոնց աւետիս։ Ի Բեթլեհեմ, ի Բեթլեհեմ, Յիսուս ծնաւ ձեզի Փրկիչ։ Ի Բեթլեհեմ, ի Բեթլեհեմ, Յիսուս ծնաւ մարդոց Փրկիչ։ Հրեշտակ կ'ըսէ ահա վսեմ ուրախութեամբ աւետիսս, Քրիստոս ծնաւ ի Բեթլեհեմ, ծնաւ Փրկիչ խոնարհուհեզ։ Ի Բեթլեհեմ, ի Բեթլեհեմ, Յիսուս ծնաւ ձեզի Փրկիչ։ Ի Բեթլեհեմ, ի Բեթլեհեմ, Յիսուս ծնաւ մարդոց Փրկիչ։ Ազգ մարդկային արդ թող ցնծայ երկինք, երկիր ուրախանան, Յիսուս ծնաւ մեզի արքայ, ամօթապարտ ըլլայ Սատան։ Ի Բեթլեհեմ, ի Բեթլեհեմ, Յիսուս ծնաւ ձեզի Փրկիչ։ Ի Բեթլեհեմ, ի Բեթլեհեմ, Յիսուս ծնաւ մարդոց Փրկիչ։ Խումբն զուարթնոց այսօր կ'երգէ փառքի բարձունս խաղաղութիւն, եւ ի մարդիկ մեծ հաճութիւն, զի ծնաւ Փրկիչ ի Բեթլեհեմ։ Ի Բեթլեհեմ, ի Բեթլեհեմ, Յիսուս Յիսուս ծնաւ մարդոց Փրկիչ։ Մեր վերջին փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 298-րդ երգը, որ մեր դոյ ժամանակը նուիր հայտարարութիւններուն, նուիրաւաքին պիտի յատկացնենք եւ ապա պիտի ունկնդրենք մեներգ մը Վիքի քրոջ կողմէ։ Մինչ մօտ կու գան օրեր վերջին, ինչ մեծ հրճուանք այս յոյսդ կու տայ։ Մինչ մօտ կու գան օրեր վերջին, ինչ մեծ հրճուանք այս յոյս կու տայ, թէ շատ չանցած էր երկինքին, թագաւոր թագաւորաց պիտի ըլլայ։ Շուտ պիտի գայ, շուտ պիտի գայ, ուրախ պիտի զինք դիմաւորենք, առտու կէսօր, իրիկուն կամ գիշեր, գիտենք որ պիտի շուտ գայ։ Նշանք երկրի վրայ պակաս չեն, եւ աստղազարդ երկինքին վրայ, Տէրոջ վկայք կը վկայեն, թէ փրկչին գալուստը մօտ է ահա։ Շուտ պիտի գայ, շուտ պիտի գայ, ուրախ պիտի զինք դիմաւորենք, առտու կէսօր, իրիկուն կամ գիշեր, գիտենք որ պիտի շուտ գայ։ Մենք ալ որ ողջ մնացած ենք, յափշտակուինք մի Տէրոջ քով, ի զուր այս յոյս չպահենք մենք, այլ զիրար մխիթարենք այս խօսքով։ Շուտ պիտի գայ, շուտ պիտի գայ, ուրախ պիտի զինք դիմաւորենք, առտու կէսօր, իրիկուն կամ գիշեր, գիտենք որ պիտի շուտ գայ։ Մեր ձեռքերը բարձրացնենք, եթէ վստահ ենք, որ Յիսուսի գալստեան մենք պատրաստ ենք։ Ամէն, ամէն, Տէրը օրհնէ բոլորս։ Շնորհակալ ենք Վիքի, Մարիտա, Աստված օրհնէ, իրապես մեր Տերը հաւատարիմ է։ Եթէ նշմարեցիք, երգի մէջ կ'ըսէ. «Ինչ որ պէտք է, ինծի կը հայթայթես»։ Բայց մենք կ'ուզենք, որ Տերը մեր բոլոր փափաքները հայթայթէ։ Ոչ, ինչ որ պէտք է, անպայման պիտի տայ։ Փառք կու տանք, որ հաւատարիմ Տէր ունինք։ Մենք ելեւէջներ ունինք մեր կեանքերու մէջ, օր մը կը սիրենք զինքը, օր մը մէկ կողմ կը դնենք։ Չենք ըսեր անշուշտ, դուն մէկ կողմ կեցիր, չէ, մեր վարմունքով, մեր դիրքորոշումով այդպէս կ'ընենք, բայց ան հաւատարիմ կը մնայ, հաւատարիմ, փառք կու տանք իրեն։ Մինչեւ այսօր մեզի հոս բերաւ, այս տարուայ վերջին կիրակին, հաւատարիմ պիտի մնայ։ Հարցը՝ մենք, մեր դիրքը ինչ է, ինչ ընտրութիւն ըրած ենք։ Մենք ալ կ'ուզենք հաւատարիմ մնալ, երանի թէ պատասխանը այո ըլլայ, միշտ հաւատարիմ ըլլանք։ Աստծո խօսքէն պիտի կարդամ Եփեսացիներու նամակէն, 5-րդ գլուխին 15 եւ 17 համարները։ Եփեսացիս 5, 15-էն 17-ը։ Ուր առաքեալը կ'ըսէ. «Ուստի նայեցէք թէ ինչպէս զգուշութեամբ պիտի քալէք, ոչ թէ անմիտներու պէս, հապա իմաստուններու պէս, ժամանակը ծախու առէք, վասն զի օրերս չար են։ Անոր համար անմիտ մի ըլլաք, հապա իմացէք թէ ինչ է Տէրոջը կամքը»։ Այսօր լաւագոյն նիւթը, որու շուրջ կրնանք խորհրդածել, կարդացուած հատուածին լոյսին տակ, ժամանակն է, որ անմտութեամբ գործածելու չենք։ Այսօր, այս տարուան վերջին կիրակին է, մի քանի օրէն Նոր տարին պիտի դիմաւորենք, յոյսով պիտի դիմաւորենք, ոչ վստահութեամբ, որովհետեւ մէկը չի գիտեր մէկ ժամ ետքը ինչ պիտի ըլլայ։ Սակայն յոյս ունինք, կը յուսանք եւ կը մաղթենք, որ ամէն բան լաւ ընթանայ։ Այս է այսօր ալ մարդոց մաղթանքը, իրարու լաւ մաղթանքներ կը փոխանակեն, կը փոխանցեն, գործի յաջողութիւն, առողջութիւն, ինչ ըսեմ, ամէն բան, ինչ որ մեր մաղթանքները կ'ընենք, մեր անձին եւ շուրջին, շուրջը կը դառնայ, մեր անձին շուրջը կը դառնայ, եւ այս բնական է, մարդ ենք, մարդկօրէն կը խորհինք եւ կ'ուզենք, որ Աստուած մեզի լաւ ընէ եւ ամէն բան լաւ ընթանայ։ Ո՞վ չ'ուզեր, որ առողջ ըլլայ։ Բոլորս ալ կ'ուզենք։ Այնպէս որ, բայց ցաւալի երեւոյթը այն է, որ ասոնք կը կարծեն, թէ Աստուած իրենց ծառան է, ուրեմն երբ կը մաղթեն այս լաւ բաները, որ մեր անձին շուրջ կը դառնայ, մեր անձին համար է, անշուշտ մեր դրացիներուն համար ալ, մեր բարեկամներուն համար, այնպէս որ կ'ուզենք, որ մեր փափաքները կատարուին, եւ եթէ անհաճելի պարագայի մը մէջ գտնուինք, անմիջապէս կ'ըսենք. «Ո՞ւր ես դուն»։ Մարդոց մէջ սխալ ըմբռնում մը կայ Աստուծոյ գործելակերպի մէջ, երանի թէ մարդիկ օրէ օր լաւ հասկնան, որ Աստուած մեր ծառան չէ, երբ կը կանչենք մեր փափաքները կատարելու։ Հապա Աստուած, Աստուած է, ամենագէտ, ամենակարող, եւ մենք զինքը կը սիրենք, որտեւ ան մեզ կը սիրէ։ Չեմ ուզեր նիւթէն շեղիլ, բայց կ'ուզեմ ըսել, որ Աստուած ալ մաղթանքներ կ'ուղղէ մեզի եւ պատգամ մը ունի մեզի փոխանցելիք, մինչ հին տարին պիտի վերջացնենք։ Նոր տարի մը պիտի սկսենք մի քանի օրէն։ Պօղոս առաքեալ լաւ մաղթանք մը կ'ընէ Թեսաղոնիկէի եկեղեցին։ Կ'ըսէ. «Եւ ինք, խաղաղութեան Աստուածը, ձեզ բոլորովին սուրբ ընէ, ու ձեր բոլոր հոգին եւ շունչը ու մարմինը անարատ պահուի, մինչեւ ե՞րբ, մինչեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի գալուստը»։ 5:23։ Այնպէս որ մեր մաղթանքները Աստուած ալ կ'ուղղէ եւ աւելի մեր հոգիին վրայ, հոգիին շուրջ կը դառնայ։ Կ'ուզէ որ մենք առողջ ըլլանք, անարատ պահուի, կ'ըսէ առաքեալին մաղթանքը, հոգին, շունչը, մեր հոգեւոր ընդունակութիւններն են ասոնք, մեր միտքը մաքուր ըլլայ, մեր խիղճը, մեր զգացումները, մեր կամքը, շիտակ որոշումներ առնենք։ Ուրեմն այս մաղթանքը կ'ուղղէ առաքեալը մինչեւ Տէր Յիսուսի գալուստը։ Կ'ուզեմ այս առաւօտ ժամանակի մասին խօսիլ եւ առաջին ճշմարտութիւնը, զոր կ'ուզեմ շեշտել, որ Աստուծոյ խօսքն ալ լայն ծաւալի վրայ կը խօսի, թէ կեանքը կարճ է։ Մարդը քիչ տարիներ պիտի ապրի եւ թողէ այս աշխարհը ու յաւիտենականութեան անցնի։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ թէ մարդուն կեանքը 70 տարի է։ Եթէ մարզանքի կ'երթայ, յատուկ մարզանքներու, 10 մըն ալ աւելցուր։ Եթէ յատուկ վիտամիններ կ'առնէ եւ քիչ մը խելքը բան է, հաւասակշռուած է, չըսելու համար դուրս ելած է, միայն օրգանիկ կ'ուտէ, օքէյ, աւելցուր 100 տարի։ Ետքը ամէն բան հոս թողելով յաւիտենականութեան պիտի անցնի։ Թէեւ կեանքը կարճ է, սակայն արժէքաւոր է։ Մեծ արժէք ունի այս կեանքը, կարճ կեանքը։ Այս կեանքի մէջ պիտի որոշենք մեր յաւիտենականութիւնը, թէ կ'ուզենք Տէրոջը հետ անցնելու կամ անկէ հեռու ըլլալու։ Անոր համար այս կարճ կեանքը, որքան որ մեզի ժամանակ կ'ընծայէ, շիտակ կերպով գործածելու ենք։ Ոչ անմիտներու, այլ իմաստուններու պէս։ Մեր նիւթն ալ այս է։ Աստուծոյ խօսքէն ժամանակի մասին մի քանի տեղերէ պիտի կարդամ, տեսնելու համար թէ ինչ կ'ուսուցանէ Աստուծոյ խօսքը։ Հին Կտակարանէն Առաջին Մնացորդաց 29:15-ի մէջ հետեւեալը կը կարդանք. «Վասն զի մենք քու առջեւդ մեր բոլոր հայրերուն պէս օտարականներ ու պանդուխտներ ենք, երկրի վրայ մեր օրերը շուքի պէս են ու մնայուն բան մը չկայ»։ Այդ շրջանին, այդ ժամանակաշրջանին օտարական մը ստացուածքներ չունէր, ուր որ երթար, որոշ ժամանակի մը համար էր։ Պետրոս առաքեալ եւս կ'ըսէ. «Սիրելիներ, կ'աղաչեմ, պանդուխտներու եւ օտարականներու պէս մէկդի կեցէք մարմնաւոր ցանկութիւններէն»։ Այնպէս որ, կարծէք Տէրը ըսել կ'ուզէ. «Դուն հոս հիւր մըն ես, բան մը չունիս, որու վրայ կրնաս ապաւինիլ, բան մը, որ անփոփոխ է, կրնաս վստահիլ։ Ամէն բան փոփոխական է»։ Աստուծոյ պատգամը այս է մարդուն, ինչ որ քիչ առաջ ալ կարդացինք։ Միգուցէ շատեր Նոր տարին սուգով պիտի դիմաւորեն, չենք գիտեր, քանի որ իրենց սիրելիներէն մէկը յաւիտենականութեան պիտի անցնի, միլիառաւոր մարդոց մէջ, աշխարհի տարբեր կողմերու մէջ, չենք գիտեր։ Կարդացինք հոս քիչ առաջ, թէ երկրի վրայ մեր օրերը շուքի պէս են, եւ հետեւեալ խօսքը կ'արժէ նշմարել. «Մնայուն բան մը չկայ»։ Բնագիրը կ'ըսէ. «Ապաւինելու տեղ մը չկայ»։ Ապաւինելու։ Հաստատուն բան մը չկայ, որու կարենաս ապաւինիլ։ Միակ հաստատուն բանը այս փոփոխական աշխարհի մէջ անփոփոխ Քրիստոս է։ Ուրիշ բան մը չէ։ Եւ անոր միջոցով Աստուծոյ հետ յարաբերութիւնն է, որ մեզ նաեւ օրհնուած կը պահէ այս փոփոխական աշխարհի մէջ, որտեղ անփոփոխ Քրիստոս մեր ապաւէնն է։ Յոբ իր անցեալը կը յիշէ եւ 9-րդ գլուխին 25-րդ համարին մէջ կ'ըսէ. «Արդ իմ օրերս սուրհանդակէն արագ են, փախան ու բարութիւն չտեսան»։ Այն ատեն պատգամաբերները ձիով կը սուրային։ Յոբ ըսել կ'ուզէ՝ կեանքը ձիով սուրացող պատգամաբերէն արագ է, անկէ ալ արագ է։ Յոբի կեանքին մէջ ժամանակ մը կար, որ ամէն բան լաւ կ'ընթանար։ Ճոխութեան մէջ, առատութեան մէջ, կարդացէք Յոբ առաջին գլուխը, իր ունեցածները հոն կը նկարագրուի։ Ամէն բան, թէ հոգեպէս, թէ նիւթապէս, ֆիզիկապէս, սակայն տեղ մը եկաւ, այդ լաւ վիճակը փոխուեցաւ ամէն բան կորսնցնելով եւ անհաճելի վիճակի մատնուեցաւ։ Իրապէս, փոփոխական աշխարհի մէջ կ'ապրինք։ Լաւ պէտք է ըմբռնենք, սիրելիներ, թէ մեր սրտերը այս աշխարհի վրայ եղած բաներուն պէտք չէ կապուի։ Կ'ունենանք, կը վայելենք, փառք կու տանք Աստուծոյ, բայց սիրտը, մեր խելքը, միտքը, մեր զգացումները, մեր ամէն էութիւնը անոնց վրայ կառչի։ Իրաւ չարժեր, չարժեր։ Հապա միայն անփոփոխ Քրիստոսի։ Անոր բոլոր խոստումները անփոփոխ են եւ հաստատուն են։ Դաւիթ կ'ըսէ. «Ահա իմ օրերս թիզերու չափ դիր ու իմ կեանքս ոչինչի պէս է քու առջեւդ»։ Իրաւ, ամէն մարդ թէեւ հաստատուած ըլլայ, բայց բոլորովին ունայնութիւն է։ Սաղմոս 39:5։ Մարդը նոյնիսկ հաստատուած ըլլայ, ի՞նչ կը նշանակէ հաստատուած, այսինքն՝ անոր մէկը չի կրնար շարժել, զօրաւոր է հաստատուած։ Սաղմոսերգուն կ'ըսէ, այդ ալ ունայնութիւն է։ Այսինքն՝ իրաւ չէ, սուտ է, սուտ է, որովհետեւ փոփոխական աշխարհի մէջ կ'ապրինք։ Ամէն բան կը փոխուի։ Չեմ գիտեր, եթէ լսած էք աշխարհի յոյն մեծահարուստներէն մէկը Օնասիս անունով։ Տասնեակ հսկայ նաւեր ունէր այս մարդը։ Օլիմպիկի օդանաւի ընկերութեան սեփականատէրն էր։ Իր սեփական կղզին ունէր, Սկորպիո, սեփական իր կղզին է, անձնական։ Ուզածը կրնար ընել։ Բոլորն ալ կ'ըսէին այդ ժամանակին, որ մէկը չի կրնար շարժել այս մարդուն, հաստատուած էր։ Օնասին առաջին կինը Մարիա Քալաս անունով աշխարհահռչակ երգչուհին էր եւ երկրորդ կինը նախագահ Քենեդիին քոյրն էր։ Այս մարդը 53 տարեկանին մեռաւ։ Առաջին կինը, որմէ երկու պզտիկներ ունեցաւ, 45 տարեկանին մեռաւ։ Քրիստինէն, իր աղջիկը, 38 տարեկանին մեռաւ։ Տղան Ալեքսանդրոս 25 տարեկանին մեռաւ։ Բոլոր ընտանիքը արագ կերպով գացին։ Կեանքերնին շուքի պէս էր։ Ըստ երեւոյթին հաստատուած մարդ մըն էր, մէկը չէր կրնար շարժել, սակայն Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, հաստատուած մարդ չկայ, ունայնութիւն է։ Աստուծոյ մարդը հաստատուած է, քանի որ անոր կեանքը անփոփոխ Քրիստոսի վրայ հիմնուած է, կառուցուած է։ Անոր հոգին, հոգիին մէջ կը թագաւորէ անփոփոխ Քրիստոս։ Անմիտ մտածումներ կան, զոր մարդիկ կը մտածեն եւ իրենց արժէքաւոր կեանքը անիմաստ կը դարձնեն։ Դժբախտաբար, հաւատացեալներ ալ կան այս դասակարգին։ Աստուած այսօր, այս վերջին կիրակին, մասնաւոր պատգամ ունի բոլորիս, որ այս եկող տարին անմիտ մտածումներ չունենանք եւ ժամանակը ունայն բաներու չվատնենք։ Հոս կարդացինք Պողոս առաքեալին, իմաստուններու պէս կ'ըսէ, զգուշութեամբ քալենք, ոչ թէ անմիտներու պէս, ժամանակը ծախու առնելով։ Ինչեր են այն անմիտ մտածումները, զոր Տէրը կը զգուշացնէ մեզի։ Այս ուղղութեամբ կ'ուզեմ խօսիլ։ Անմիտ մտածումներու մասին։ Առաջին, Առակաց 27:1։ Վաղուան համար մի բարձիր, վասն զի չես գիտեր թէ օրը ինչ պիտի ծնանի։ Մարդիկ զարմանալի գոյութիւն չունեցող բաներով կը բարձին։ Վաղուան համար մի բարձի։ Վաղը գոյութիւն ունի՞։ Ո՞ւր է վաղը, ո՞վ կրնայ ցուցունել վաղը, ո՞ւր է վաղը, ո՞ւր է։ Գոյութիւն չունի վաղը, վաղը չի կայ։ Ոչ թէ վաղուան համար չի ծրագրենք, զգուշ, ոմանց հետ կը խօսիս, կարծես չինարէն կը խօսիս, հայերէն կը խօսին։ Վաղուան համար չի ծրագրել չէ հարցը։ Աստուած ծրագրող Աստուած է։ Մենք եկող տարուան համար ալ կը ծրագրենք, 10 տարուա համար ալ կը ծրագրենք։ Հարցը ծրագիրի մասին չէ, ծրագրելու մասին չէ։ Հապա բարձենալին մէջն է։ Ի՞նչ է բարձենալը։ Ինքնահաւանութիւն, հպարտութեան զգացումներ կան, փառք եւ պատիւ կայ։ Կը բարձենան։ Մարդիկ իրենց չըրած գործը միտքերնուն մէջ կ'երեւակայեն եւ կ'ըսեն. «Վաղը այսպէս պիտի ընեմ, այնպէս պիտի ընեմ» եւ այլն, «Ես պիտի ընեմ, ես, ես»։ Աստուած մէկ կողմ հոն։ «Ես պիտի ընեմ, ես, ամէն բան, ես կրնամ ընել, ուզածս, ուզած ատենս կրնամ ընել»։ Ասիկա անմտութիւն է, անմտութիւն։ Հապա իմաստուններու պէս ըսելու ենք. «Տէր, քու կամքդ թող ըլլայ», ինչպէս որ երգեցինք, «Քու կամքդ թող ըլլայ»։ Մենք կը ծրագրենք, գալ տարուայ համար, միւս տարուայ համար կը ծրագրենք, սակայն կ'ըսենք. «Ով Տէր, քու կամքդ թող ըլլայ, չեմ գիտեր եթէ դուն յօժար ես, գետինը պատրաստէ, քու կամքդ թող ըլլայ, գետինը պատրաստէ, ես կ'ուզեմ գիտնալ եթէ քու կամքդ է»։ Ուրեմն այս է իմաստուն կերպը եւ ոչ թէ բարձենալ վաղուան համար։ Եսայա 56:12 մէջ կ'ըսէ հոնտեղը. «Եկէք գինի բերեմ ու ցկիով, օղիով, ալքոլով արբենանք, վաղն ալ այսօրուան պէս ու ալ աւելի առատ պիտի ըլլայ»։ Այդ շրջանին մարդիկ գտնուեցան, որ կ'ըսէին. «Եկէք խմենք հիմա, բայց վաղն ալ», վաղը գոյութիւն չունի, վաղուայ համար ալ նոյն անմտութիւնը, վաղն ալ այսպէս կ'ընենք եւ այլն։ Ասիկա անմտութիւն է, վաղուան համար մի մտածեր, մի բարձենար, մի բարձենար եւ ոչ թէ մի մտածեր, մի բարձենար։ Ինչ որ կը ծրագրես, գնա Աստուծոյ տար, ըսէ. «Ով Տէր, քու կամքդ է։ Ես այսպէս կը խորհիմ, բայց կ'ուզեմ քու կամքդ ըլլայ։ Քու միտքդ ի՞նչ է»։ Երկրորդ, ուրիշ անմտութիւն մը, Ղուկաս 12-ի մէջ կը կարդանք, 18-էն 19 միայն պիտի կարդամ։ Եւ ըսաւ, մեզի ծանօթ առակ մըն է, մարդ մը. «Զայս ընեմ, իմ ամբարներս քակեմ ու ալ աւելի մեծ շինեմ եւ հոն ժողվեմ իմ բոլոր բերքերս ու բարիքներս։ Եւ իմ անձիս ըսեմ. ով անձս, շատ բարիքներ ունիս, շատ տարիներու համար ժողվուած, հանգչէ, կեր, խմէ եւ ուրախ եղիր»։ Այս մարդը անմիտ մտածելակերպ ունէր։ Տէրը կը զգուշացնէ այս կերպ մտածելէ։ Այս մարդը գործին առնչութեամբ կը մտածէր, որ տարիներու համար ինչպէս ժողվեմ, եւ այդպէս ալ ըրաւ։ Երեւի հարեւանին հողեր առաւ, տարածքներ առաւ, ամբարները ժողվեց, ապնակները մէջը դրաւ եւ ըսաւ. «Ով իմ անձս, ե՛ր, ուրախ եղիր, շատ բարիքներ ունիս, շատ տարիներու համար»։ Աստուած կ'ըսէ. «Կեանքը շոգի նման է, կարճ է»։ Ինք կ'ըսէ. «Ոչ, կը սխալիս դուն, շատ տարիներ ունիմ, շատ տարիներու համար»։ Կը պարծենար այն բաներով, զոր պիտի ընէր գալիք տարիներուն մէջ։ Աստուած ըսաւ. «Կեանքդ մինչեւ հոս վերջացաւ, հոս կը վերջանայ»։ Այս մարդը ասի օրինակ մըն է, որ կրնանք նաեւ տարբեր մտածել։ Այս մարդը կրնար մտածել տարբեր։ Օրինակի համար, եթէ շնորհակալութիւն յայտնէր իր ունեցածին համար, փառք տար Աստուծոյ իր վայելած բարիքներուն համար, շնորհակալութիւն յայտնէր եւ ըսէր. «Ով Տէր, առաջնորդէ ինծի, քու տուած այս բարիքներէդ կ'ուզեմ բաժնեկցիլ ուրիշներուն հետ», թերեւս իր կեանքը աւելի երկար պիտի տեւէր։ Աստուծոյ կամքն է, կ'ըսէ, Աստուած մեզի բարի գործերու համար ստեղծած է։ Աստուած մեր առջեւ դուռեր կը բանայ, որ բարիքներ ընենք, բայց երբ մէկը չուզեր ընել, ինչպէս այս մարդը, իր անձին համար, Աստուած ըսաւ. «Վերջացաւ քու գործդ, քու կեանքդ»։ Ուրեմն, եթէ մարդը տարբեր մտածէ, այո, Աստուած պիտի շարունակէ իր կեանքին միջոցով փառաւորուիլ։ Որովհետեւ չըրաւ այդպէս, իր անձին համար մտածեց միայն։ Աստուած ըսաւ. «Այս գիշեր քու հոգիդ քեզմէ կը պահանջուի։ Այդ քու բոլոր պատրաստած բաներդ որո՞ւ համար են, որո՞ւ համար են»։ Ուրեմն այդ պատրաստած բաներդ պէտք է գործածես ուրիշներուն համար։ Աստուած Տէրը այս առակով այդ ըսել կ'ուզէ։ Դուն այդքան բարիքներ ըրիր, վերջացաւ կեանքդ, անոնք որո՞ւ համար էր։ Ողջ եղած ատենդ գործածէ, գործածէ Աստուծոյ փառքին համար, ուրիշներուն համար, եւ Տէրը աւելիով պիտի օրհնէր մարդուն։ Ուրեմն, վաղուան համար մի պարծիր, բոլոր ծրագիրներդ Աստուծոյ տար, ըսէ. «Ով Տէր, այսօր ալ, այս տարի ալ կեանք տուիր, եկող տարի ալ, եթէ կեանք տաս, այդ կեանքը կ'ուզեմ, որ պիտանի կեանք մը ըլլայ, օգտակար կեանք մը ըլլայ։ Ինչ որ տուած ես ինծի, կ'ուզեմ շուրջիններուս ալ օգտակար դառնալ»։ Երրորդ ուրիշ անմտութիւն մը, զոր պէտք չէ ընենք, այս ալ կը վերաբերի բոլոր անոնց, որոնք իրենց փրկութիւնը կը յետաձգեն։ Գործք Առաքելոց 24-րդ գլուխի մէջ, հոն կը տեսնենք, 25-րդ համարը պիտի կարդամ, Փելիքսին առջեւ Պօղոս առաքեալ կը խօսի փրկութեան մասին, ու երբ անիկա արդարութեան, Փելիքս կայսրը կը լսէ արդարութեան ու ժուժկալութեան եւ գալու դատաստանի վրայով կը խօսէր, Փելիքս զարհուրելով պատասխան տուաւ. «Դուն հիմա գնա, ու երբ ժամանակ ունենամ, ես քեզ նորէն կը կանչեմ»։ Բայց աւաղ, յաջորդ տարին մեռաւ։ Պօղոս առաքեալ Փելիքս կուսակալին փրկութեան մասին կը խօսէր։ Կուսակալը Պօղոսի խօսքերը զարհուրելով կը լսէր, այսինքն՝ կը ցնցուէր, զգայացունց խօսքեր կը լսէր, ամբողջ իր էութիւնը կը ցնցուէր, լսած խօսքերը այնքան ազդեցիկ էին, որ ան սարսափեցաւ, սակայն իր փրկութիւնը յետաձգեց, յետաձգեց։ Այսօր չէ, վաղը, ինչ որ շատեր կ'ընեն, շատեր կ'ընեն։ Ինչ մեծ անմտութիւն։ Այս տարի բոլոր աշխարհի մէջ քանի քանի հոգիներ փրկութեան պատգամը լսեցին եւ սակայն յետաձգեցին եւ աչքերնին փակելով անցան յաւիտենականութեան։ Ինչ մեծ ողբերգութիւն է ասիկա։ Ինչպէս որ Փելիքս եւ անոր նմանները փրկութիւնը կը յետաձգեն։ Փրկուողներուն ալ, այս ալ մեզի կը վերաբերի, իրենց նուիրումը կը յետաձգեն։ Այս ալ անմտութիւն է։ Կ'ըսեն՝ վաղը, վաղը, հիմա չէ, հիմա շատ զբաղ եմ։ Հիմա նայիր, եթէ ամիսը մէկ եկեղեցի գամ, լաւ է ատիկա, այնպէս որ շատ բաներ մի պահանջեր ինձմէ, ասանկ թող երթայ, գնայինք, աւելի նուիրուիր, աւելի Տէրոջը մօտ կեանք մը ունեցիր։ Չէ, չէ, հիմա շատ զբաղ եմ, ընելիք շատ գործեր ունիմ։ Ուրեմն այս եկող տարին այս անմտութիւնը չընենք։ Ինչպէս որ մենք երբեմն անապաշխար մարդոց դատապարտել չէ, այն հոգիով կը նայինք, նայիր, նայիր, անմիտ մարդը իր ապաշխարութիւնը յետաձգեց։ Մեր անձերուն նայինք եւ մենք մեզի ըսենք. անմիտ, նուիրումդ յետաձգեցիր։ Կրնայիր աւելի Տէրոջը նուիրուած ապրիլ, այնպէս որ այս անմտութիւնն ալ չընենք եկող տարուայ մէջ։ Պօղոս առաքեալ հետեւեալ խրատը կու տայ քրիստոնեաներուն։ Փոխադարձ ընթերցանութեան մէջ ալ կարդացինք։ Արդ կ'աղաչեմ ձեզի, եղբայրներ եւ քոյրեր, որ ձեր մարմինները ընծայէք, նուէր, նուիրում է աս, կենդանի զոհ մը, ողջ նուիրում մը Տէրոջը, մեր ամբողջ էութիւնը, որ հաճելի, տրամաբանական մեր պաշտօնն է ատիկա, մեր պարտականութիւնն է։ Հռոմայեցիս 12:1-էն 2։ Ուրիշ անմտութիւն մը, որ պէտք չէ ընենք, այդ ալ Յակոբոս գիրքի մէջ կը կարդանք, Յակոբոս 4:13-էն 14։ Հիմա մտիկ ըրէք դուք, որ կ'ըսէք. այսօր կամ վաղը երթանք այս անուն քաղաքը ու հոն տարի մը կենանք եւ առուտուր ընենք ու վաստակինք։ Դուք որ վաղը չէք գիտեր, քանզի ի՞նչ է ձեր կեանքը, յիրաւի շոգի մըն է, որ քիչ մը ատեն կ'երեւնայ ու ետքը կ'ոչնչանայ։ Անոր տեղ ըսելու էք. եթէ Տէրը կամենայ ու ապրինք, այս կամ այն բանը ընենք։ Հոս օրինակը քաղաք մը երթալ է, բայց պայման չէ քաղաք երթալ ըլլայ անպայման մեզի համար։ Հապա ինչ որ են այդ, ըսենք, եթէ Տէրը կամի։ Այստեղը մարդիկ քաղաք երթանք, դրամ դիզենք, այս ընենք, մարդ արարածը դրամ դիզելու մասին շատ աղուոր կը մտածէ, կը ծրագրէ։ Դրամ դիզել սխալ չէ, երբեք սխալ չէ։ Այդ դրամ դիզելու փափաքը ունենալ եւ խելքը, միտքը միայն ու միայն, միայն ու միայն դրամ դիզելն է, հոն է դժբախտութիւնը։ Երբ մարդը ամէն բան երեսի վրայ կը ձգէ, ամէն բան, եւ կ'երթայ դրամ դիզելու մասին։ Մենք պիտի դիզենք դրամ հաւասարակշռուած կեանք մը ապրելու համար։ Եւ ոչ թէ պիտի ապրինք դիզելու համար։ Իրաւ հարցուր դուն քեզի, ինչո՞ւ համար կ'ապրիս։ Դիզելու համար, անոր համար կ'ապրիս, նպատակդ այդ է։ Թէ ոչ, կը դիզենք ապրելու համար հաւասարակշռուած, եւ ոչ թէ կ'ապրինք նպատակ ունենալով միայն դիզել։ Քրիստոնեան երկինքը գանձ դիզելու է, այդ ուղղութեամբ ալ խելքը լաւ գործածելու է։ Յիսուս չըսաւ. «Ձեր գանձերը երկինքը դիզեցէք»։ Նիւթական հարցերու մէջ աղուոր հաշիւներ կ'ընեն մարդիկ։ Վայ, 10 սենթ մը չի կորսնցնեմ։ Ճիշդ նոյնպէս, սխալ չէ, լաւ է։ Ճիշդ նոյնպէս հոգեւոր մեր կեանքի մէջ ալ այսպէս մեր խելքը լաւ գործածենք։ Այնպէս որ, գիտակցելով որ ամէն բան հոս պիտի ձգենք, մեր հոգեւոր կեանքին վրայ աշխատինք։ Շատեր, շատեր կը վազեն ու կը վազեն, ետքը կ'անդրադառնան, որ ամէն բան փուճ էր, փուճ էր։ 60 տարիներ կը վազեն, կ'աշխատին, կը դիզեն, բայց ետքը ամէն բան հոս ձգելով կը մեկնին։ Աստուծոյ թագաւորութեան համար որքա՞ն դիզեցիր։ Էլմաջեան 130-րդ երգը կ'ըսէ. «Մահէն չէ որ կը վարանիմ, զի Յիսուս կը փրկէ զիս, սակայն պարապ այս ձեռքերն իմ մթագնեն փայլ երեսի»։ Այս պարապ ձեռքերն է, մահէն չեմ վախնար։ Հիւանդ եղբայր մը կար Յունաստանի մէջ, մահամերձ վիճակի մէջ էր, հովիւը զինքը այցելեց։ Հիւանդը լաւ գիտէր, որ երթալիք էր։ Հովիւը շատ զարմացաւ, երբ տեսաւ իր տխուր դէմքը, եւ ըսաւ. «Ինչո՞ւ այսպէս տխուր ես»։ Ըսաւ. «Երկար տարիներ եկեղեցի գացի, եկայ, տուն առի, երկրորդ տուն առի, բայց Տէրոջը համար բան մը ըրած չեմ»։ Ծերութեան հասնելէն ետք հասկցաւ ժամանակին արժէքը։ Հոն հասկցաւ, անկողինի մէջ։ Սակայն ամէն բան վերջացած էր այս մարդուն համար։ Ի՞նչ պիտի ընէ։ Հովիւը ջանաց մխիթարել, բայց ի զուր, մարդը տխուր էր։ Ըսաւ. «Միակ բանը որ կրնաս ընել, ներողութիւն խնդրես անմտութեանդ համար։ Տէրը պատրաստ է ներելու։ Ուրիշ ի՞նչ կրնար ընել»։ Եւ աղօթեցին միասին, ներում խնդրեց։ Այո, Տէրը պիտի ներէ, կասկած չկայ, բայց մեր ձեռքերը պարապ վեր պիտի ելլենք։ Ո՞ր մէկը կ'ընտրես, լեցուն ձեռքերով։ Այնպէս որ դուն այդ պահուան մի սպասեր։ Հիմա, հիմա կը վազես, գործէ, ինչ որ ունիս, Տէրոջը համար գործէ, պարապ ձեռքերով Տէրոջը քով չերթանք։ Երանի թէ այս եկող տարուան մէջ անմիտ մտածելակերպեր չունենանք եւ մեր անձին համար չապրինք։ Մեր ուխտերը նորոգենք եւ մեր սիրտը միայն Քրիստոսի վրայ կառչած ըլլայ, որպէսզի այն ատեն ալ մեր խելքը, միտքը հոգեւոր բաներու վրայ ալ աշխատցնել եւ ամօթով չմնանք, երբ Տէրոջը առջեւ կը կենանք։ Հապա Պօղոս առաքեալի պէս ըսենք. «Բարի պատերազմը պատերազմեցայ, հաւատքս պահեցի, այո, ընթացքս կատարեցի, եւ հիմա Տէրոջը առջեւ լեցուն ձեռքերով պիտի կենամ»։ Այո, ոչ անմիտներու պէս, հապա իմաստուններու պէս ապրինք։ Տէրը տայ, որ այս խօսքերը մեր սրտերու մէջ տեղ գտնեն եւ ոչ թէ մեր ականջէն մէկէն մտնէ, միւսէն դուրս ելլէ։ Խորհինք այս ճշմարտութիւններուն վրայ։ Չե՞ս հաւատար, որ կեանքը շոգիի նման է։ Ատքան անմիտ կարելի է։ Շոգի է, շոգի։ Ինչպէս անցաւ 2026, պիտի մտնենք, 25 ինչպէս անցաւ, տարիները ինչպէս անցաւ, այնպէս որ ուխտդ նորոգէ, ըսէ. «Ով Տէր, ես կ'ուզեմ ամբողջութեամբ քեզի նուիրուիլ եւ ինչ որ տուած ես ինծի, կ'ուզեմ քու փառքիդ համար գործածել»։ Աստուած ձեզ առատապէս օրհնէ։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք այս կարեւոր պատգամին համար։ Նաեւ մաղթանքս է, որ այս եկող 2026 տարին մեզմէ ամէն մէկուս նպատակակէտը ըլլայ հոգի մը շահիլ Տէր Յիսուս Քրիստոսի համար։ Եւ այս կ'ըլլայ միայն մեր ապրած կեանքին վկայութիւնովը եւ արժանանանք այն թագէ համարին, որ կը գտնուի Մատթէոս 25:21-ի մէջ, կ'ըսէ. «Ապրիս, բարի, հաւատարիմ ծառայ, դուն որ քիչ բանի մէջ հաւատարիմ եղար, քեզ շատ բաներու վրայ պիտի կեցնեմ, մտիր քու Տէրոջդ ուրախութեանը մէջ»։ Ինչպէս Արա եղբայրը յիշեց 130-րդ երգը, երգենք այդ երգը, որուն վերջին տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Պէտք է պարապ ձեռքով ելլեմ Փրկչիս առջեւ ամօթով։ Պէտք է պարապ ձեռքով ելլեմ Փրկչիս առջեւ թանկագին, օր մ'իսկ անոր ծառայած չեմ, փառք բերած չեմ անունին։ Պէտք է պարապ ձեռքով ելլեմ Փրկչիս առջեւ ամօթով, հոգի մ'անգամ ես շահած չեմ ողջունելու զայն անոր։ Մահէն չէ որ կը վարանիմ, զի Յիսուս կը փրկէ զիս, սակայն պարապ այս ձեռքերն իմ կը թաքնեն փայլ երեսիս։ Պէտք է պարապ ձեռքով ելլեմ Փրկչիս առջեւ ամօթով, հոգի մ'անգամ ես շահած չեմ ողջունելու զայն անոր։ Տարիներս մեղքով վատնուած ուրեր ինձ ետ տրուէին, յանձնէի պիտ Փրկչիս ձեռաց, հետեւէի իր կամքին։ Պէտք է պարապ ձեռքով ելլեմ Փրկչիս առջեւ ամօթով, հոգի մ'անգամ ես շահած չեմ ողջունելու զայն անոր։ Արթնցէք դուք, ով սուրբեր, գործեցէք մինչեւ ցորեկ, քանի հասած չեն գիշեր մը, հոգիներ դուք շահեցէք։ Պէտք է պարապ ձեռքով ելլեմ Փրկչիս առջեւ ամօթով, հոգի մ'անգամ ես շահած չեմ ողջունելու զայն անոր։ Ով Տէր, փառք կու տանք քեզի, շնորհակալութեան հոգիով քու առջեւդ կեցած ենք, փառք կու տանք քու բարիքներուդ, օրհնութիւններուն համար, որոնք, Տէր, առատօրէն կը վայելենք։ Օգնէ մեզի, որ մենք ալ փոխարինենք մեր սէրը, մեր նուիրումը քեզի հանդէպ, գիտակցինք, թէ պարտական ենք քեզի եւ ապրինք այն կեանքը, որ դուն կ'ակնկալես, պտղաբեր դառնայ։ Կ'աղօթեմ, Տէր, իւրաքանչիւրիս ընտիր անօթներ ընես, յօժարինք բոլորովին քեզի նուիրուելու եւ քու փառքիդ համար ապրելու։ Այս ուղղութեամբ բոլորիս շնորհք ընես։ Փառքիդ համար կը խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն։